Kaasaja filosoofias oli Inglise mõtleja George Edward Moore see, kes Descartesi tüüpi skeptitsismiga päris omapärasel viisil rinda pistis. Ja Moore juhtis tähelepanu sellele vastuolule, mis oli filosoofi näiteks Descartesi keelekasutuse ja tavakeelekasutuse vahel. Sest tõepoolest, kui Descartes räägib teadmisest ja tema jaoks teadmine on üksnes kahtluse vaba teadmine, teadmine, mille suhtes me mitte kunagi mingit kahtlust ette kujutada ei saakski, siis oma tavakeeles me ju seda mõistet niimoodi ei kasuta. See vahe termini kasutuse vahel, mida filosoof teeb ja mida me oma igapäevases elus teeme, juhib ehk mõtte sellele, et filosoof on keelt kultiveerides välja arendanud oma keele privaatkasutuse ja mida niisugune privaatkasutus tähendab, seda me ei suudaks ehk mõista. Ma tooksin niisuguse näite, mis kummutab ehk aru saama, et filosoof võib piiramatult keelt kasutada oma suva järgi ja mitte seda kooskõlastada tavakasutusega. Kujutage ette järgmist olukorda. Ütleme, et on kaks bioloogi, kes lähedast ja heas valgustuses vaatavad ühte looma, olgu selleks näiteks kass. Ja kuna nad mõlemad on bioloogid, ehk kogunisti zooloogid, siis nad loomulikult teavad, mis loomaga on tegemist. Aga üks nendest ütleb, et see loom on kass, teine, et see on karu. Milline on nende vaheline erinevus? Me saaksime öelda, et nende vaheline erinevus võib olla lingvistilist laadi, et see teine bioloog lihtsalt on võõramaalane ja ta ei ole piisavalt hästi eesti keelt selgeks õppinud, ta ei tea, kuidas kasutada sõna karu ja kuidas kasutada sõna kass. Aga kujutage ette teist situatsiooni. Situatsiooni, kus teine zooloog mitte üksnes ei ütle, et see loom on karu, aga ütleb, et üldiselt seda nimetataksegi kassiks, aga mina nimetan seda karuks. Niisama veider on ka mõnikord filosoofi keele kasutus, kui ta ütleb, et üldiselt niisuguseid asju, et ma tean, et ma istun siin toolis, et ma ei kahtle, et ma olen siin ruumis, et ma tean, et see on minu käsi, et need üldiselt nimetataksegi teadmiseks, aga mina nimetan neid mitte teadmiseks. Moore'i järgi me võime üpris kindlad olla niisugustes asjades, nagu et see on minu käsi või et ma ei ole kunagi olulisele kaugusele maapära pinnaste eemaldunud või et lisaks minule elavad veel paljud teised inimesed maa peal ja näiteks, et maakera on eksisteerinud ammu enne minu sündi. Kui te lubate, siis ma jätkaks mõne sõnaga Descartesi kurja geeniuse teemat. Descartes ütleb, et on olemas üks kõikvõimas ja kuri olend, kes meid inimesi petab. Ja me võiksime ette kujutada, et niisugune olend eksisteerib ka kaasa ajal ja et ta on petnud mind. Ja näiteks niisuguses osas, et minu teadmine Austraalia kohta on ekslik ja väär. Tõepoolest, mida ma tean Austraalia olemasolust, kust ma olen kuulnud niisuguse kontinendi nagu Austraalia kohta. Hüva, ma olen näinud filme, mis jutustavad Austraaliast, olen lugenud raamatuid, mul on räägitud koolis sellise kontinendi kohta ja lõpuks ma olen kohtanud sõpru, kes on seal käinud ja eile ma saatsin kirja oma kolleegile Austraaliasse. Aga ikkagi on mõeldav, et Austraaliat ei ole tegelikult olemas ja et ma olen varustatud petta kujutusega. Ei ole ju nii, et kellegi teise ütlusest, ma tean, et see on nii, saab järeldada lause, see on nii. Ka mitte siis, kui ütlusele lisada eeldused tegemist ei ole valega. Aga kas ma ei saa oma enda ütlusest, ma tean, järeldada, see on nii? Saan küll. Ja lausest ta teab, et seal on käsi, järeldub ka, seal on käsi. Aga tema ütlusest ma tean, ei järeldu, et ta seda teab. Kui ma hakkan kahtlema Austraalia olemasolus, siis see näib olevat väga süütu kahtlus. Just nagu kahtlus, et kas Tartus praegu paistab päike või mitte. Aga mõeldes sellele, kelle käest ja mis allikatest ma Austraalia kohta kuulnud olen, ma korraga märkan, et kahtlemine arutab ülesse
kogu minu uskumuste süsteemi, mida ma maailma kohta oman. Sest et kui minu õpetajad valetasid mulle Austraalia kohta, siis kuidas saan ma olla kindel, et nad valetasid mulle ainult Austraalia kohta ja mitte millegi muu kohta. Kui ma olen lugenud raamatutest, soliidsetest raamatutest, informatsiooni Austraalia kohta, kaas arvatud atlased, kus on Austraalia pildid sees, ja kui need raamatud on kurja geeniuse poolt loodud fabritseerimaks Austraalia alast teavet, siis kuidas ma saan kindel olla, et ka teised raamatud mind ei ole petnud. Enamki veel, kus ma tean, et minu nimi on see, mis on minu nimi, kus ma tean, et keel on see, mida ma räägin, et jaa on jaa ja ei on ei. Et ma korraga märkan, et ma ei suuda, ma ei ole pädev formuleerima isegi antud asjaoludel kahtlust Austraalia kohta. Hakates kahtlema sellises süütusasjas nagu Austraalia olemasolu, mille kohta meil ju kindel teave puudub, ma korraga märkan, et kogu minu kindlus ja uskumuste süsteem, mis puudutab mind ennast, teisi inimesi ja maailma, on just nagu üles harutatud. Kui näiteks keegi ütleb, ma ei tea, kas siin on käsi, siis võib tale öelda vaata lähemalt. See võimalus veenduda kuulub keelemängu sisse, on üks selle olemuslikest joontest. Ma tean, et ma olen inimene. Et sa näeksid, kui arusaamatu on selle lause mõte, vaata lause eitust. Parimal juhul võiks lauset mõista nii. Ma tean, et mul on inimese elundid. Näiteks aju, mida ometi pole seni keegi näinud. Aga kuidas on lood niisuguse lausega nagu ma tean, et mul on aju? Kas ma saan selles kahelda? Kahtlemiseks ei ole mul alust. Kõik räägib selle kasuks ja selle vastu ei räägi ükski asi. Aga ikkagi on võimalik ette kujutada, et opereerimisel osutub mu kolju tühjaks. Sellest, et mulle või kõigile nii tundub, ei järeldu, et nii ongi. Küll aga võib küsida, kas sellest saab mõtestatult kahelda.